Is that chewing gum on your mouth? Bupe. Throw it away. You can't be poor and be chewing chewing gum. Ogbenye na-ata gum. Anụ ọfịa. Baby. Yes, sugar. You're welcome. Thank you. Oh, someone. Yes. Do you know why I like you? Why do you like me? You are always hurting. Like in the morning, you are hurting. Yes. In the afternoon, you are hurting. You can say that again. At night, you can apụ ọkụ. Oh my God! Come and give me some sugar. Oh. Yes. You are hurting. In Africa. Hurting, hurting, baby. What are you looking at? Face the gate. Baby, who is that? Face the gate. Who is the moron? Orinni. Onye njibọsụ. Orinni. Ndị njibọsụ. Ah, ah. Ah, ah. Every day one woman. Every day one woman. This is the fifth one. Eh? Wait o. This my brother dey enjoy o. Is it that women is very easy for him to get, or that women are very cheap to get in this town? Unlike where I'm coming from o, once you touch any woman, he will ask you, "Will you marry me?" You see this town? I will make it in this town. I will make it. Ah. Ofu bụ ofu. Ofu bụ ofu. Ole. This one na original one. Hey! Pure Onkolos. Onkolos. Uncle Kolos. Uncle ya dị ya. And who is that idiot that wants to bring down this my lovely gate? Eh? Idiot! Your father idiot! Your father be idiot! Your forefathers idiot! Madam, no vex. No vex. I no know say na you. I no know say na you. You no go know say na me. You no go know now. Madam, I was not expecting you now. I no know say you dey come. Okay, you are not expecting me. I was supposed to call you to tell you I'm coming to visit my son. Like, hello, gate man. I am coming to see my son. Is that what you want? No, my phone dey off. Your phone dey off. Eh? Is that why you're touching me? No, I no touch you. Where is my son? Your son? Your son. Okay. Your son. This boy is very foolish. Where are you looking for my son? Sorry, sorry, ma. No vex. What is smelling? Bia, this boy. Are you smoking in my son's house? No, not me. Smoke, no. Tufiakwa. Na our neighbor wey dey do burial. So, okay, na the dead body dey smell. Yeah? Na the dead body. You are completely foolish. This boy, you have been smoking. No, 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 no. Na dead body dey smell, no. And that sound? Which sound? Where is it coming from? Which sound? Music now. Which music? Can't you hear music from the parlor? No. Scorpion die for my ear. Scorpion dey my ear. Chineke. Thank God o. Ego, ego oyibo. Onye nwe ego nwe surname. Ọkwanụ ego ji ọlụ. Onye nwe ego nwe surname. Nwoke nọgodu mma. Onye nwe ego nwe surname. Nwa na-eme eme. Onye nwe ego nwe surname. Ijide cash amalụ gị. Ịpụta n'ọgbọ izoye mmemme without cash, you are on your own o. Ego amaka. With money you go build empire. I follow men wey don build empire. Ego na-ekwu o, nwa kwugodo n'ọkụ. Ị na-eme anya, ịghọta ife m na-akọ. Ego dị olu. Ọkwa onye nwe ego nwe surname. Ego, ego oyibo. Ọkwa onye nwe ego nwe surname. Ego dị olu o. Ọkwa onye nwe ego nwe surname. Ọkwa ịma na ego amaka. Ọkwa onye nwe ego nwe surname. Ego dị olu. Abeg, make una dey go, my mama don come. Abeg, my boss, make una dey go. We see later. Okay, baby. I have the account now. You still get it. Bye. Bye, you're all right. Continue some other time. Bye, darling. No go work. My mama dey fuck up. How you go dey call person as they call am for phone? Because say you my mama. Na your mama now. Now you don see one or two. This one now, na 3 days preaching. I dey come make you dey, I dey come. Hey! Hey! Chidozie. So this is what you have been doing with Lelaf na time she pa ibia. Ọkwa ya ka iji onwe gị eme? Mom, why are you sounding as if I'm a baby? I'm an adult, so please stop. I'm not a baby. Eziokwu, you are not a baby, yet you are behaving like a baby. Can you imagine the number of irresponsible girls you have in that living room? Eh? Gbalụcha ọtọ ka ụmụ ndị ala. Mom, I am a successful young man. So throwing party once in a while shouldn't be a problem. Is it affecting my source of income? Eh, it is affecting your source of income. Is it not money they were squandering in that living room? Ọ na ọ bụrụ ego ka ha na-agbari ebe ahụ? Whose money? It doesn't matter. Let me tell you. These women are so dangerous. You don't play with fire. Mommy, stop now. Adeji ha na-agba na ntị agba n'anya. It's not possible. Ụmụ nwaanyị ka ị fụrụ, ọ bụrụ egbe. You saw women, not gun. Hey, nwa aghọtara ihe m na-ekwu. You don't understand what I'm saying. These girls are more dangerous than guns. I'm your mother, I'm talking to you. They are more dangerous than guns. This conversation is becoming boring. Mommy, can you change topic? Hey, I can't change the topic. Is this why you came? Next time, call me before visiting me so that I will do clean up. You don't visit a man like me unannounced. If you say one or two, you believe we will. Next time, call me before coming so that I will clean up my environment. Hey, this boy. Anyway, that is not why I'm here. The reason I'm here is because of your brother, Arinze. Has he not stayed long in the village for you to come and take him to township? Bịa nyere ya aka. Ha. Help Arinze. Mama, I've told you this times without number. Nothing good will come out of that man. God forbid. God forbid. Not my first son. Nothing. What do you mean nothing good will come out of him? Something good must come out of him. And I'm working Benanka. Sometimes. He did not go to school. For that reason, he cannot secure any job. He did not learn any trade. Ama mbidowuru ya afịa. He cannot even bend down and learn anything under someone because of his age and how he looks. Ọ dị 45 and he looks like Orinni, tolo tolo. So please, what do you want me to do? These things you are saying now, have you forgotten that it's because of you that Arinze dropped from school? Even if he goes to school, Ubuleke bụ Ubuleke. Even if Arinze goes to school anywhere, he will not do well in school. He has no brain. All I know is that my son will amount to something bigger if you decide to help him. He's your brother. I don't know how you want to do it, but I know you can do it. Nyelụnụ ya aka, help your brother now. Me, I'm tired of feeding an adult in my house, so. That he's my brother or that he's my blood is not a license to my money. No. Am I the one that asked him not to be useful? No, all of us, we have the same 24 hours. He should go and make his own money and be useful. Is he not my elder brother? He should be the one advising me, not the other way around. You are not thinking well, oh. Chukwudozie, you are not thinking well, oh. Chukwudozie, you're walking out on me. Chukwudozie, you're not thinking well. Ọkwa because of you, go to na-aga na village. Ihe abịa kpọkpọrọ ya na village ọ nọ na ike agwụgwụ mmụọ. Ike agwụ. I'm tired of staying with an old man in my house. Na-enye ya nri, na-enye ya nri. Come and take him, go jee mụọ aka ọrụ. Ọ bụrụ ihe ọ bụla, just help him. Hey, nenụ nwa m, asa, mkpụrụ mma m, ugogbe oyibo m. The most beautiful girl I have ever seen in my life. Arinze, stop it. You always swell my head with your words. But that's who you are. Yes. Just look at you, man. Look at asa. Yeah. Hey. Ogene. How was your night? I hope you slept very well. Yes, I did. Good morning. Good morning. Did you sleep well too? Sure, I slept like a baby. In fact, I just lay down and I moved, dreaming all through the night, thinking about you, seeing your beautiful face, to the point that I didn't even know when day broke. And I woke up with smiles on my face, thanking God Almighty for bringing such a beauty to me. Ah, Enokwa. I love you so much, Arinze, and I will always love you. I love you more than you can ever imagine. And I would never, ever. I mean, I'll be very stupid to think of leaving you. I mean, for what? I heard you brought cassava. Yes, I brought cassava for grinding. Oh, that's good. So you can go for me. Mm-hmm. Let's go. I want to make garri. Don't worry, I will sort it out for you. You will? Thank you so much. Chidozie nwa m, this your house is beautiful o. Hi, flowers, flowers everywhere. But this one that is here, is it flower? Ọ dị ka ukwu nkwụ. Mama, you ask many questions. This one is flower, I'm sure. This one flower. But you see that one, it looks like nkwụ. Does it produce palm nut? Mama, you ask unnecessary questions. It is not nkwụ. Ọ bụrọ ukwu nkwụ. Mba. Ha, ekwetekwe m o. Look at it now. Mama, I want to take you out, okay? I'll take you to somewhere cool so that you can look around, eat one or two, and I'll go buy you like one or two dresses, then we'll come back. That's good to know. See that gate man? My gate man. I like that. I like him. I don't like him. Why? See, what is on his able? No, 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 he doesn't smoke, Mama. I know him. I am telling you. He doesn't smoke. When your mother talks to you, you will know that is either she has seen something or has heard something. The other day I came here, I saw that boy. Immediately I came inside the gate, I saw him. He was behaving somehow and he was smelling everywhere. Ezigbote igbo kara aka. You have to be watchful over that boy o. Be watchful of him. Honestly, honestly. Yes, be careful with him. So where are you taking me? I don't want noise o. Where you take me to where they are playing music, Ito, Ito, Ito. Mama is not around. No, she went to the city to see my younger brother to see. Ọ dịkwa na mma? I don't know. She refused to tell me. But she says she's coming back tomorrow. Okay. I will make her egusi soup then. How did you know that Mama's favorite soup is egusi soup? I know now. Ah, come, let's go and do the corn. Okay, fine. Let me go set the fire first, okay? By the way, you are sleeping over tonight. Why? Ọ sị gịnị? Can you magwa my mother? You want my mother to kill me? See, she will not do you anything as long as you tell her that you're with me. You? Yes. As who? My husband. Okay, my husband you are yet to be. Don't worry, very soon they're going to be married. I can't wait. Oh yeah, let's go and roast the corn. I'm hungry. Agụụ na-eme m. Will you enjoy the food? Eh? Hey, did you say Amarachi prepared this? Yes, sir. Ha. I told her that egusi is your favorite soup. No. So she said she will make you one better egusi. Wow, Adika, this is a nice girl. Eh, she's a nice girl, but she's trouble. I leave that to her. Whether you call her trouble or not, she's a nice girl. Very nice girl. Okay. Ezigbo. Anyway, I went to the city to see your brother Dozie. So we can talk about him coming to this village to take you out of here. Take me out of here. Why? Did you ask me that question now? Yes, now. Why is he taking me out of the village? Did I complain? Ah, okay. Let me ask you my own question. What are you doing in this village? Are you not tired of staying in this village? Eh? Ma, if I leave this village, who will take care of the house? Who will take care of you? Who will take care of my business? I have things I'm doing in this business that is keeping me here. Yes. Okay, let me tell you something you don't know. Number one, nke mbụ, I can take care of myself by myself. Nke abụọ, number two, you don't have anything whatsoever to take care of in this village. Then number three, you see that thing you call business? I cannot even take care of you. Let alone the wife you're going to marry or the children. So you don't have any business in this village. Go to the town. Okay, so if I leave here, if I leave this village now, who will take care of Amarachi? I mean, who will I leave her for? Okay. Ị ka agwa bụ nonsense. So it's because of Amarachi that you are in this village. Hey! Instead of you to go to the city and make it big like your younger brother, you are here following Amarachi up and down. Na-esonyere nwanyị. Mama, Grace located my brother in the city. The same Grace will locate me in the village. In a now, just a while ago, you are saying that girl is nwa aboka, ọ bụ sọ mmadụ. Oh, now you don change. Ị na-esoro Amarachi n'ike n'ike. Arinzechukwu, Mama. I did not bring up this topic for argument or even for your contribution. Bottom line is that your brother will be coming back this weekend and we are going to know the way forward. Ọ bụrụ ma ị ga-esi ebe a gaa city, you are already in the city. If you are not ashamed of yourself being in this village at this your age, I, Ginika, is ashamed of being in the village. You, myself. Mama, I am not ashamed. Why will I be ashamed? A full-grown man like you. I'm doing well. Do you look at your size? People will not even remember your age. The only thing they will bother about is your size. Maka na nwatakịrị too ute efie, mara ife efie. Mama, everybody have their own time. When my time come, I will shine. This same mouth you even talk this thing. That time, you still use this same mouth to be say, "Arinze nwa m, Arinze nwa m." Don't worry. I believe you, but you have to do it in the city, not here. Okay. The way that's it. How old is he? He should be 45 years now. He's no longer a baby. Oh. That's the point. He's no longer a baby, and I've been trying to explain to our mother that, look, this man is now old. What am I supposed to do for him? Maybe you set him up on a trade. Which trade? He knows nothing about business. He runs a cassava mill in the village. Is that one business? Okay, maybe you bring him here to, you know, let him run a trade under somebody. Look at his size. Look at his age. He cannot bend down to learn anything under anybody. I know him now. We've tried that severally. But what has he been doing in the village till he got to this age? And he's not educated. As for education, he sacrificed his education for me. But he wasted the useful part of his life in the village, doing nothing. Now, ọ kago. Chances of getting useful and becoming someone special at old age, ọ dị rare, ọ dị rare. But you still have to help him. He sacrificed his education for your own. You have to help him. Help him how? Just have to do something for him. You can't even take him to someone and say, "Okay, learn a trade under this person." He's too big for that. He's making the help difficult. Because if wrong. Hey, Mom. Thank you so much for this soup. Help me at one. You're a good cook, oh. What? I'm a good cook. All of them. Mama, I'm so happy you like the food. Thank you. I love food. I feel like very sweet. Thank you, Mama. Mama, how was the journey to the city? I hope you had a smooth one. Yes, yes. It was smooth. It's nice. So we can say I'm touched. Yes. Arinze anọrọ ya. He's not at home now. There's something I want to talk about. Mom, I hope all is well. Yes, if there's nothing, thank you. Is about your relationship with Arinze. My mother did what? She said I should go ahead and get married. That it will take a long time before you'll be ready and prepared for marriage. She has intentions of sending you out of this village. I mean, how could she? Why would my mother tell you this nonsense? I told her, like, I made it clear to her that I am not going to the city, and she chose to come to you. What kind of nonsense is that? Calm down. She's only speaking from a place of concern and care. You and I know that you're not financially ready to take care of me and marry me. Marry me means you have to take care of my needs. At least my basic needs. That is why I said you should give me some time. I will handle this, honey. I mean it. Eh? And then stop listening to my mother. I mean, what is she trying to prove? Why would she be telling you this rubbish? She's only saying what she thinks is right. I'm already getting small, small pressure from my parents concerning you. I know. I know. And that's why I'm asking you to give me small time. Please. I will handle these things. It's a small thing. It's just a matter of time. Oh? Arinze, are you sure you don't need to go to the city to progress like your fellow men? My mother is brainwashing you, right? Do you know how many people in the city that made it from this village? See, Rome was not built in a day. It's one step at a time. You don't know what God has in store for us. Yes. Okay, have you considered people that went to the city to look for that money and they came back empty-handed? Maybe my destiny is not there. Let's take these things one step at a time, please. Oh? Biko. Arinze Chukwu. Arinze. Arinze. Mama. Kemi, gba m nkịtị. Arinze, your food is there and you have not touched it. And it's getting cold. Keyo. I am not hungry. Huh? Yes. You're not hungry? Let me guess. Oh, is it because of what I told Amarachi? Mama, why would you do that? No, why would you even tell Amarachi what you told her? I want to ask you, why do you derive so much joy in seeing me sad? Why do you like causing me pain? Eh? You know I love her so much. Love, you know, go, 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 go. Love nwantịntị. Love you na-ebe. Hey, kete ma papi na-eje ya. Hey. Your brother is coming back tomorrow. And you're going to follow him back to the city. Yeah, ị na-alove ihe ị na-alove. Ị lovecha ya. You pack your bag to follow him to the city. And after, you get ndị anyị dọba. Did you hear me? Ndị anyị dọba gị ga-eriri ya. Overboard. Hi! Dey come, dey come, dey come. As e dey hot, as e dey hot. Sharp, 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 sharp. No time. Oi. You just say this one original one? No, for you. What are you saying? Eh? I don't ever say fake give you before. Ogwore! No, no, real now. Eh? You just say this one come direct from Canada or Pakistan. Guy, you just dey jones me now. Na for you. This one na confirm direct from Canada now. Na for you. Because you know say since when you don dey play this, I no trust you. This one wey your eye dey shine like Barack Obama. Guy, you go smoke this thing, abi you no go smoke am? You go smoke this thing now, abi you no go smoke am? Oya, give me lighter, give me lighter. Na for you. Eh? As e dey hot, as e dey hot. Na for you. Wetin dey happen? How far? You say this one na kpojom. Confirm kpojom. This one no dey njinji. Na for you. Na for you. I no tell you. Confirm. Ha, confirm. Drag am, drag am more, drag am more. Ah! Bukasi, na my man, okay, my man. My man. This one na confirm. If I lie, make thunder fire me. This one no re. Thunder don fire you already. My man. Drag more. You see, if you dey bring this one, me and you no go dey get issue. Me and you no go get issue at all. Gas, I mean, drag am. This one enter. Drag am more, drag am more. Pass am from your nose. This one go make me Nkulu jinjim. Ode njinjim. My man. Hey, Nga. I don't understand. Guy, calm down. Calm down now. If you wan shake me, let's shake like real G. Na for you. Be like say dem bury person for here o. You bury anybody for here? Huh? You bury person for here? No, no. Be like say my oga don die o. My oga don die. Come sit down now. Sit down for floor. Sit down for floor. Dey smoke, dey smoke. Sit down for floor now. Smoke now, na for you. Okay. Hey, because you dey sure say dem bury person here o? See am, dem bury person, dem bury people here. Here na burial ground. Smoke am well well, smoke am, smoke am. Comot am from your nose. Do am well. I no dey see my nose o. See your hand here, drag am. No, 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 no. This thing no be my hand be this, no be my hand. Na your hand. Drag am, drag am, drag am. Make e comot for your nose. Smoke am. I no dey see my nose o. Na your I no dey see my nose. You dey see my nose? I dey see your nose. I dey see your nose. See my nose. Na my nose be this. You get pointed nose o. Guy, dey drag am. I be fine boy. Na for you know now. I know now. Ha! Hey! Aha! Oh, one now. Go ahead. Hey! Guy. Na Taraba State be this? Yes o. Na, we don reach Taraba. Taraba, we don reach. Taraba no far o. No, Taraba no far. Guy, dey smoke, dey smoke, dey smoke o. Hey. Na for bed I lie down. Na for bed. Try smoke more, try smoke more. This one na make foam o. Na make foam go lie down like this. Na make foam. Sit down for ground now. Don't worry, I don sit down. Why you can't go heaven? Sit down for ground. I dey earth, I dey earth, guy. Smoke now. No be you with Abraham. Why I see for heaven? Na you with Abraham, why I see for heaven? See you for heaven. Hey. Where my pillow? Where my pillow? E dey here, e dey here. Wham, wham. E dey here. Drag one. The last one, guy. Drag am, drag am. Touch me, touch me, touch me, touch me, touch me now. Drag am now. Wait, na my pillow be this o. Na my pillow be this. Na your pillow, na your pillow. Make I lie down. Yeah. Make I lie down. Make I lie down. Yeah, lie down, lie down. I no dey see you for bed. Where you? Lie down for bed now. Where you? Lie down, lie down. Lie down for bed now. Don't, I dey there already. Come. Where pillow? Where pillow? Where pillow? So the gate man don pass out. Everywhere, everywhere clear. Mama, honestly, I don't know how I'm going to tell him. And I don't know how he's going to react to it. My dear, I understand you. I understand how you feel too. But you need to tell him. However, you need to tell him that you have no option than to marry the man that is asking for your hand in marriage. Eh? Or do you want your parents to disown you? No, I don't want that, Mama. It's just that it's going to be a difficult for him. I know Arinze very well. Well, difficult tasks are for strong people. Arinze, my son, is a strong man. The only thing you need to do now is talk to him. Afterwards, I will still talk to him. By the time all of us keep talking to him, he'll know how to snap out of pain. You know, he'll snap out of pain. Mama, why are you doing this? Are you doing this because you want me to stay away from your son? So he can go to the city? I don't know how to answer this question straight, but the only thing I want you to know is this. Whatever I am doing, I'm doing it for my son's good and for your own good too. Look at you. You are all beautiful and all grown for marriage. You cannot continue waiting for my son that is not totally ready for marriage. I mean, totally. He's not yet totally ready for marriage. Just partially, not totally. He has to be totally ready for marriage before he gets married. Do you understand me? Get married. Cletus. Oga. You say you no dey smoke. Oh God, I no dey smoke, Oga. But I met you unconscious with cannabis by your side. Igbo, what does that mean? Oga, I can explain. I can explain, Oga. Make it snappy. Abeg. Where is my car? Okay, your car. That day, that day, you know say I dey buy smoke from Boma hand. E dey sell cheap, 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 cheap rate. Dey sell cheaper rate. So that day, I come go buy for Bukas in hand. As I smoke the thing finish, the thing come knock me down. I no even know wetin I smoke. Whether na loud or cannabis. Cannabis, you go know that one. You're very stupid. So you bought something that you don't know. You smoked it, slept off, and they moved my car. Officer, please move this idiot. Officer, hand my Shut up, man. Move. Hand my diabetes, officer. Get up. Hand my diabetes. Oga, beg now. Move it. Oga, beg. Let's go. Oga, beg. Oga. Shut. Move. Oga, beg. I said move. Oga, beg. Move. Hey. Move it. Ma'am. Move. Move. If I don't see my car, you're gone. Inez Ekolo. This is unacceptable. How can he say that he didn't see when your car was taken? I met the idiot lying down unconscious. Maybe he has no hand in it. But the problem is what he smokes. He was asleep when they took my car. My mother warned me about that boy, but I never listened. No. Smoking is not the problem. But smoking to the point that he's being knocked down, to the point that they took your car without him knowing, is the problem. He has to pay for it. He has to. Osezi Kolos. Onyemas. I just hope they recover my car. The trackers are still on it. I just hope. If they don't, he needs to pay for it. He just have to pay. Tell me you are joking. I'm sorry. I wish I was. Amarachi, you can't possibly be thinking about another man when you have me. I mean, not after all we've shared. I'm sorry, Arinze. My parents are going to disown me. Is that what you want for me? You need to understand, please. Amarachi, please, okay. Give me to the end of the month. Let me work out something. Let me make some money, at least pay your bride price, biko. Let me do the needful. Please, just give me small time, biko, please. Arinze, I am sorry. I am. Don't do this to me. I'm begging you. Don't do this to me. I'm begging you, please. I wish it was in my hands, but you know it's not in my hands. Amarachi, please. Okay. You had this all planned out, right? Yes. That is why you refused to sleep with me. Because you were saving your body for another man. Arinze, what are you saying? Arinze, I waited for you. I waited for you. I'm asking you to give me small time. Just small time. Small time. My parents will not allow that. I have tried. I've been waiting for you, Arinze, to make money and marry me. It's not my fault. I'm sorry. Biko, biko, Ama, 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 biko, biko, I'm begging you, biko, don't do this to me. Obi agbawa m, biko, please, you just give me small time. Let me make money. I will do the needful. Biko, biko, biko. I can no longer wait, Arinze. Biko, I'm sorry, excuse me. Biko, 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 biko. Mama, please. You have to help me. I'm about to lose Amarachi. Oh, I don't understand this begging o. What do you expect me to do this thing? The only reason Amarachi is getting married because I cannot afford to marry her now. Arinze, I should borrow you some money for you to go and pay bride price and rest. Okay, I should help you so that our parents will come after me, okay? They will come after me and say that I'm the one having the trouble. No, and also, are you going to tell the parents? You don't have to tell. I just need some money. Let me just secure her. Because if I'm able to make some money now, before the day that they give the other person that is coming to marry her, Amarachi is ready to leave that man for me. She loves me and you know it. Yes. And then you now give you money. You will get one. You dey go bread bread. If you want to give, I'll give you back. Yeah, I'm okay. What is it, sorry? Like, the problem is not me giving you the money. Neither is it you paying me back. The problem is, if I give you money for bride price, who will give you money back then? Who will give you money for ego akamu nwa? Who will give you money for baby wear, Arinze? You want to borrow money to marry a girl. You don't know that when you marry a woman, there are so many other responsibilities that come after it. Money, mara. God will provide. Yes. You know, what God does not do, does not do. Like, if you want me to give you money to go and pay bride price, if you were Amarachi, will you agree for a man to borrow money to marry you? Will you agree for a man to borrow money to marry you? I say, I have told you. Go to the city and make money like your brother. If you make money, then you come back to talk about you getting married. I told you before that if you don't make money, that someone will make money and come and take Amarachi from you. It's happening now. That's if you make go. Go for yours. I don't like this story. Mechie topic a. You want me to leave Amarachi? Osondu, please. You know I've never asked you for anything before. I need your help. Eh? Please, I need you to assist me. Biko, I hope you can. Can you? Na what, man? I no have money. You've not even heard how much I want to ask for. Okay, 100,000 naira is not much. Just give me, please. I promise you, by December, I'll give you back. I don't have. Okay, give me 50. Just give me half of it, 50. Let me try and make it up somewhere else. Biko, I'm in a fix. Please. My brother, if you say I have, I'll give you. You know that. I don't have. Okay. Anything you can come up with. Let me try and hustle somewhere else and meet up. Please, I need to marry this girl. Biko, whatever you can give me, give me. I need to marry Amarachi. Biko. So after marriage, what next? Will you still borrow money to feed her? But I love her. Oh, boy, you dey love before you. See, if Amarachi can't wait for you to make money, forget her, let her go. Huh? Leave Amarachi. Make money first. You don pass this level now wey you talk now. This level now, you don pass am. Honestly, honestly, the truth, you don pass the level. See, don't put yourself in a situation that you can never come out. I don't want to lose her. I can't lose her. I wish you can marry that girl, Amarachi. Then help me. But I don't know. I don't know. Just let her go. If you really love that girl, Amarachi, eh? Let her go. Let her go so that she can marry the person that will take good care of her. Honestly. Osondu. Marriage is not do or die affair, brother. No marriage can survive without money. If you love Amarachi, leave am. Make she go marry the person who can take care of her very well. Do you know I thought you were my friend? And you are a very good one. Oh, shut up your mouth. Very, very, very good getting. Very good words. You are an enemy of progress. Enemy of progress. Your guy came to you with this kind of situation, something you know, something that maybe ife, and I'm begging you to assist me. You said you don't have money. You don't have money, abi? I don't have money. You will never have money. No, see money. You can never ever have money in your life. And one fear. You see that money? You will never, you no get that money at all, at all. As if na you be my God. I go marry Amarachi now. I go dey there, I go leave you comot for this village. Go now, me, I go carry money come back. Go marry the Amarachi. The truth is that after interviewing the two guys you sent for me, those security men, I lost interest. Yes, they are not fit for what I want. They can't work with me. Well, you know, getting those serious ones these days are very difficult. Even though be say my gate man Jones, I need security, but no wahala. If you see another set of people, send them to me. But as per those two, no, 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 no. Okay, so you We can't work. My spirit no accept them. No wahala. Who is that? Na my mom's here. Answer her now. No, no, I know why she's calling. I'll go see her later. It means you'll be traveling. Guy, later we'll talk for phone. No wahala now. One love, my man. Okay now. Ọkwa ịma na ego amaka. Ego ji ọlụ. Ego, ego oyibo. Ijide cash amalụ gị. Ịpụta n'ọgbọ isoye mmemme. Without cash, you are on your own. Ego amaka. Hey. Mama. Hey. You are still bleeding. Eat your food now. I understand how you feel. And I mean well for you. God in heaven knows that I mean well for you. And I know that He will provide you with a more beautiful girl when you are financially ready to go. I'm equally praying hard that very soon you'll be financially ready. You know, eat your food. I think you're right. I love Amarachi so much. Honestly. Everything I have wished is to have her as my wife. But it won't make sense if I marry her and I cannot be able to take care of her. As painful as it is, I have to let go. My heart is breaking. I'm hurt. But what can I do? Also, just calm down. I think the best option you have now is to follow your brother to the city and make this Oyibo na-asụ the English, the beautiful ones are not yet here. More beautiful girl dey there. You be able to provide for her, you go. You can generate. Baby, come in. Who are you? I should be asking you that question. Who are you? Young lady, I am asking you, who are you? You can't just barge into my house and expect me to be quiet. Who are you? Your house? Yes, my house. Oh my goodness. Did you say your house? Oh, really? Your house? Look, if you don't tell me who the hell are you, I am going to call police on you. Or better still, throw you outside the gate where you belong. Throw me out? Hello, my name is Judy. Yes? You can't throw me out. And if there's anyone that should be thrown out of this house, it should be you for intruding in my man's house. For crying out loud, who the hell are you? Seriously? Your man's house? Of course, my man's house. Young lady, this is Dozie Ebonamu's house. Of course. I know. This is his house. My man's house. Your man's house. How am I even exchanging words with you? Who the hell are you? Dozie! Excuse me, young lady, excuse me. Dozie! Oh, so you're one of those bitches that want to take my man away from me. Dozie! Do you know how many years I shouldn't be exchanging words with you? How dare you? If you touch me, come here. Mama, do you remember Benji? Benji Okafor. Benji Okafor. Benji Okafor that was having a beer parlor at the market square. Okay. I Benji remember. Obugozu. Eh? Ekuna. Mama, Eh? Benji controls five to six businesses in the city now. If I'm talking to you. Hell, business. Ha! Money. Do you know the thing? Do you know the thing? All the money he used to establish this business was from this village that he made it. That's his restaurant at the village square. That's where he made all the money. Mama, why do you want to send me out of this village? If Benji Okafor can make it in this village, why can't I make it? Then Benji, ordinary Benji. Hey, oh, it's because of these points now that you are telling me about Benji. There is something you are missing about this whole story you told me now. Benji Okafor has a brother that is in Germany, and is that his brother has been helping him with the business he's in his village. So, Ginia, don't compare yourself with him. Good, Mama, I have a brother in the city who also wants to help me with what I'm doing in this village. Allow him to help me. Mama, I go make am. I'm telling you, I will make it. Help you do what exactly? Help you do ịkwọ garri? To be grinding garri for people is the business you're doing in the village that your brother will help you do. Okay, answer me. How many bags of garri do they grind there? How many people are there your shop in a day? Is that how you want to be a wealthy man? You cannot be a wealthy man with that type of business. You need to leave this village, go to the city and make money. Mama, I want to ask something. Why don't you believe in me? You believe in me here, at all. Nothing good can come out of me. Why? Arinze, I gave birth to you. You are my first son. And I believe so much in you, but not in this village. You need to leave this village, go to the city before you make money that will make you a wealthy man. You better tell me go. Mama. You cannot be going about in this village now. Why are you saying Nobody believes that Benji Okafor will make it in this village. Nobody believed though. Ngomekwa ha n'anya o. Go to the city and make money like others, like your brother especially. So what, I go make am. I'm watching. You better leave here. See, see what the village up, oh. See, I'm my one, but see the village, leave this place for me, oh. Go to the city and make money. Never na guy listen no all that guy. You get no na. Take all this money now. Afagari na with you. Ego, ego oyibo. Onye nwe ego nwe surname. Ọkwanụ ego ji ọlụ. Onye nwe ego nwe surname. Nwoke nọgodu mma. Onye nwe ego nwe surname. Nwa na-eme eme. Onye nwe ego nwe surname. Ijide cash amalụ gị. Ịpụta n'ọgbọ isoye mmemme without cash, you are on your own. Oh. Ego amaka. With money you go build empire. Chineke nna. Dozie. Ebe a ka i bi. This is your house. Just look, see machine. Lexus machine. Negoro. Hey, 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 hey. Yeah. Hanlele. This is not why you are here. Hanlele. Akwụ m n'anwụ. Na-eme ọsịsọ. Move now. So wait, so you live in this kind of house, na-ata afụ na village. Na-ata afụ na village, na-akụ ọka. You're welcome. Listen, you can't make noise in this vicinity, okay? And always mind your business. No problem. Make yourself comfortable. Uh-uh. Baby, what happened? How dare you? How dare you lay your filthy hands on me? After all you have done? Rubbish. Dozie, wait. Did you really allow her to go? Who is this girl to give you a slap right before me? Mba, mba, for what? Come back here. Learn to mind your business. I just said it now. Mind your business. Baby, someone. What I want to go? Can't get man, you must like this. Oh, baby, na-esi n'azụ. Eli, eli. Hey. I'm sorry, okay? I'm sorry. You are sorry. Then who the hell is she to have come in here and attacked me? No fear or respect at all. She's just someone I met at the club. We are supposed to do business together. That's it. Wait, wait. Let me understand you. You're trying to tell me that you don't have any business with this lady that came here today? Trust me, I have no business with her. Please, can you just stop lying? Can you stop it already? I know that you have been cheating on me with all those bitches, but I needed to confirm it first. Trust me, it's not what you think, okay? It's not what you think. We are supposed to do a business together. That's it. Trust me. Dozie, I know you very well. Okay, if you say that you don't have anything to do with her, bring out your phone. Bring it out. I want you to delete her number and block her. Is that necessary? Yes, it is necessary if you still want me to love and trust you again. It is. It's okay. Done. Arinze, there is no job vacancy around here. Okay. But my wife suggested something, and I like what she said. You will start working as our gate man. Yeah? Yes, it's for the meantime. And that's the only space we have around here. Wait, did you tell her who I am to you? Of course. She knows you are my elder brother. But being my elder brother does not give you license to my money now or to luxury automatic. You will work as our gate man so that you can be earning salary monthly. I can be giving you, okay, take this because you need to be useful around here. No. So, if I am her elder brother, will she allow me to be a gate man in her own house? Listen, you cannot sit down in my house and be questioning my woman. No. It's highly unacceptable. You don't have such right. We're helping you. You are adding pride. Eh? You don't have money. Look at the space you are taking. Listen, the only space we have here is that gate. Be my gate man. If you're angry or if you don't like it, get your own house now. Make your own money. Don't even give me. Enjoy. When we come begging in your house or seeking for favor, you can now be asking us questions. You can't sit on my couch and be questioning my wife. Mba, mba, mba. No, no, no. Stop that, huh? Ogbenye enwero such right. Baby, it's okay. Maybe you didn't understand him very well. He said for the meantime. Onye jụrụ gị? I'm talking with my younger brother. Onye m ṅụchara ala ṅụfọrọ ka m ya na-ekpa nkata na-etinye ọnụ. I didn't ask you. I'm talking to my brother. You can't talk to my woman like that. Medina gị. Don't do that. So work as our gate man or go back to the village. Please. Baby, let me go and cook for him. Don't say that. As what? Are you his chef? Relax. My friend, if you want to cook, there is a stove there. Cook there, eat there, and have fun. You are the new gate man, so enjoy. Okay? And stop looking at me as if I'm doing something wrong. What's your problem? Baby, let's go upstairs, okay? Okay, my love. Ọzọ dị ka ibe, you can't be in my house and be wearing that cap. Mba. Ma ndị ka onye ohi ebe a. You will remove it, okay? In fact, I will get you uniform as a gate man. No worry, Utanka. Wearing this. Baby, let's go. Ijide cash amalụ gị, ịpụta n'ọgbọ izoye mmemme. Without cash, you are on your own o. Ego amaka. Ijide cash amalụ gị, ịpụta n'ọgbọ izoye mmemme. Without cash, you are on your own o. Ego amaka. I came to my own brother's house. I mean, my younger brother. And right in front of his woman, he asked me to go and make food for myself. Even when the woman opted to give me food. I don't hear this. I have not seen this kind of insult in my life. Where is it done? To make the matters worse, he even said I'll be a gate man. In my brother's house, ofunna ofunna, nwụchala ọnwụọ. Remember the sacrifice. Is there a way to pay it What? I don't even know where they kept. back? Wait, is it only onions I will eat? Is that chewing gum on your mouth? Upe. Throw it away. You can't be poor and be chewing chewing gum. Ogbenye anata gum. Anụ ọfịa. Baby. Yes, sugar. You're welcome. Thank Oh, you. Someone. Yes. Do you know why I like you? Why do you like me? You are always hot. Like in the morning, you are hot. Yes. In the afternoon, you are hot. You can say that again. At night, you can apụ ọkụ. Oh my God. Come and give me some sugar. Oh, Yes. you are hot. In Africa. Hotty, hotty, baby. What are you looking at? Face the gate. Face the gate. Who is the moron? Orinni. Oh, yeah, the best. Only me. And then the possible. Ah, ah. Every day one woman, every day one woman. This is the fifth one. Eh? Wait o, this my brother dey enjoy o. Is it that women is very easy for him to get, or that women are very cheap to get in this town? Unlike where I'm coming from o, once you touch any woman, he will ask you, "Will you marry me?" You see this town? I will make it in this town. I will make it. Ah, I can carry woman. E dey hot. Woman wrapper. Ọkwa onye nwe ego nwee surname. Ego, ego oyibo. Ọkwa onye nwe ego nwee surname. Ego ji ọlụ. Ọkwa onye nwe ego nwee surname. Ọkwa ịma na ego amaka. Ọkwa onye nwe ego nwee surname. Ego ji ọlụ. Ọkwa onye nwe ego nwee surname. Ego, ego oyibo. Ọkwa onye nwe ego nwee surname. Ijide cash amalụ gị, ịpụta n'ọgbọ isoye mmemme. Without cash, you are on your own o. Ego amaka. Ijide cash amalụ gị, ịpụta n'ọgbọ isoye. What kept you? Kneel down. Go down. Idiot. Orinni. Are you okay? Oh, so, don't mind that idiot. Is it iPhone 15 or 16? Which one do you want? Every day one new girl, every day one new girl. Eh? And you are so mean na nwanne gị nọ here na-anwụ na konji. Ị na-eri, ị na-etigbo. See, one of you, all these girls, one of you enter my trap. If I catch any girl, eh, ihe m ma akwụ ya bụ nkwọri, ịkwọkịrịkwọ. Ah, ah. I must get one person. Just one person. Ọkwa ịma na ego amaka. Ego ji ọlụ. Ego, ego oyibo. Ijide cash amalụ gị, ịpụta n'ọgbọ isoye mmemme. Without cash, you are on your own o. Ego amaka. Ijide cash amalụ. Yeah, I'm traveling. Orin, yeah, Orinni. But then get. Every minute you're sleeping. I will not be sleeping cigarette. All right, darling. Take care. Bye bye. Bye. Thanks for coming. Oga? Huh? Sorry. You get what? Go back. It's already time now. Sorry, sir. You can talk from there. There's something I wanted to tell you. But na liver dey cut me since. Please, my brother. You see, I been see the way you dey carry women. You no dey even consider your brother wey dey gate. Even if na one of them, just give me. At least let that one be warming my bed at night. You This is the reason you are poor. Yes. What have I not done for you? I started business for you, you finished the money. I know what Mama begged me to keep you here so that you will stop wasting in the village. Now I kept you here and you're asking me to borrow you a girl. You want a woman, eh? Each one why? If you want woman, make money, build house, call your own gate man. Are you getting me? Then start enjoying life. You can't be here and telling me to give you woman. The next time you say something like this, I will kick you back to the village. I'm not here. You want woman? Tolu Nchabo. You go to blocks. Olu go this level. Chineke mekwara gị ebere ka ofu chọtara ka ị ghara ịnụ ya. No, let one come when you're not around. Nwanne, ị nwere rape, eh? Ị nwere rape. How can I be here? You just dey chop all the girls alone. Stingy human being, not even one, you cannot relieve one. Even if na the ugliest one. Baby, you know what? Just relax. I will go by myself and get the condom. You don't have to worry. No, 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 you're my visitor. Wait, na condom? Yes. Hey, that chemist woman said this thing o. Do you know the woman told me it's condom that is used for sex? I said no. How can my junior brother send me to, sorry, my oga send me to go and buy condom? No now. Hi. Oga, but you make mistake. If you tell me say na go circle or maybe kiss, ndị ama, ndị adomanya na, I would have, sorry. Now that I know, let me go and buy it. Oh my.